Ang khe thangya, because ang tangwi thangya hwnkhe ani bwkhao ang tongo, ang salvation no mankha. Ang soi soi de Kaitorni hao habwi mankha. Abo se ani khe kok. Thikno ang to baptisma nakha, ang bono no Kaitor hwnwi chongkha, but ani main hwnkhe ang salvation manwi ang Kaitorni hao habwi mankha. Abo se ani main. Hwnkhe omo hai je every year kwbangma born again hwnwi testimony sao, khai ang khai tabuk phano ang Christian family ba Christian wngwi phai phano ang tabuk bai tin bar se testimony sao. First hwnkhe ani church o ang kwthar church o ang je tabuk khai tongmani, second hwnkhe Alipur o, mane thanai 2 months back, tabuk bai khe third, omo hai khe ang testimony sai tongkha. Hwnkhe abo hai hwnwi jotono testimony salai hwnkhe baksa ba kap laio, baksa ba specific, tamni sanai memory verse no sao, hwnkhe baksa ba specific gan, lobmung twi rok sao. Hwnkhe ang abono buji maya. Amo meaning tamo? Kaitorno mankhe jotono mankha khlai. Hwnkhe a manmani no haino manmani ya. Do you get the salvation? Abo se ani khe. Soi soi khe nwng salvation no mankha. Abo se nwng just thangkha, buini bwskango kapkha, tei nini nwng pogwi thangkha. This is not salvation. Ani mote hwnkhe abo salvation ya. Nini testimony ba ang bo saimano ta ani history. Abo ya ani bwkhao khai. Asol hwnkhe nwng salvation no mankha, nwng kingdom of God no habwi da mankha. Abo se. Hwnkhe amtwi amtwi wngwi hwnkhe Bible bo porikha, ang pori miya. Abo phano ang Bible pori miya. Bible porina naikha hwnkhe emon khe muktwi phaio. Abo Bible pori miya. But ang kunu mote in my life, ani jibono ta ordek book ang pori mankha, Matthew, Mark, ordek. Hwnkhe chwng aro swrwngmani hwnkhe shortest memory verse, longest memory verse, shortest chapter, longest chapter, how many books, hwnkhe name of the books, aborok khe chwng jotono memory verse khe ma phunugo. Hwnkhe every year chwng ekta memory verse recite khe ma phunugo, without looking memory verse. Mane memory khai ma sao ta chwng, omo hai khe phunukjagwi tubu ta. School life o. Ani ore bo kisungo. O jaga o chwng omo hai khe ma phaio. Hwnkhe a jaga chwng, ang tabuk je swrwng tongmani, ang abo agini swrwngwi naiya. But ang saimaya ni karon hwnkhe ang abo bai attach kwrwi. Jemon nwng tabuk ga paithago kha, waisa phul kang khe nwng samung se tangnai khe bo bubuk no neba. Abo jibono phano bukya. Obo hai. Hwnkhe chwng obo task and chwng daily no omo bai khe cholina no hwnkhe se nwng buknai. Tei obo hai khe hwnkhe ang khe bukya. Tamni hwnkhe ang abo saimaya, mane saimano thik no use khaina rwngya, utilize khaina rwngya. Da paithago kha, nwng paithago kha utilize khaina rwngya, bukya no bo ang khe soi khe tong kha. Obo hai khe. Nwng amsuk bo saiman tongkhe, takhe bo bukha. Ang wasa se phainai. Hwnkhe, but still then, ani khao tamo tong sai ma, amtwi phano. Chini evangelistic week o chwngno swngo, norok Kaitorni kok sana tong, sai mankha, norok to chwrai, norok sai mankha, khai chwng khe sao no, chwng maya, sabo sa, hinwi swngo. Hwnkhe chwng to saimaya, hai phano chwng chwrai bo chwng saimaya, hinwi saka. Abo no wrong hinwi swngo. Because Kaitorni kok sanani bura sikla chwrai kuno nangya. Hwnkhe chwng tamo sanai se ani swngkha. Ekmatro kaisa sadi, Kaitor nini bagwi achaikha, bo nini bagwi thwikha, bo thangwi bachakha, abono nokno mwthangnai. Abo simi sadi hinwi sao chwngno. Tei kuno sana nangya. Abono kothoma kaham hinwi sao. Hwnkhe ekdin salsa ani dol bai marble ni somoi aphuru. Marble thwngte thwngte watwi phai phuru hwnkhe ani dol bai ang kok ma bangkha. Hwnkhe ese tabuk sanai chwrai aswk bo kok saimaya, chwngbo sai maya hwnkhe ang o kokno sakha je ang phwrwngjakmani abo sao hwnkhe borok khe a kok twi o ano pailiya, borok khe boni ma ade. Hwnkhe tei kaisa tamni prefer khaio, duita de tinta prefer khaio. Kali mwtai, abono prefer khaio. Hwnkhe ang sakha, Kaitor chini bagwi achaikha, bo chini bagwi thwio, krus bai, Hwnkhe bo kaisa tini pore hwnkhe bo thangkha, abono kothoma kaham, bono poito khaikha kheno nwng mwthangjaknai. Aswkno ang sao, tamni hwnkhe aswkno chwngno sani sao. Hwnkhe ang sakha, hwnkhe bo sao, nini Kaitor bo thwi thangkha, thwimani pore to bo thangkha bwle. Kok khe oro etuba. Hwnkhe bo sao, bagra wngkha, are o krus se symbol se, bo ba aro se thwio, abono bo nwng tamo nai ba? Kaitorno se, mane Jisuno se naisingwi sakha. Amo hwnkhe bo pailiya, chup wng thangkha. Hwnkhe bo bini mwtaino bo sao. Kali mwtai joto se kotor hinwi sao. Hwnkhe bahai de kai hinwi sakha bo. Bahai de kotor hinwi sao le bo, nini ama baba song sai tongo. Hwnkhe bo sa, ni bahai de kotor hinwi nwng thaichukno Kali mwtai kotor hinwi sakha, cha hinwi sakha. O Kali mwtai tamo sanda hinwi sakha. Hwnkhe tamo, Kali mwtai ni yago da tongo, bokhor kwbangma tongo, tamo bo hinwi sakha ta. Hwnkhe bo sao, amo borok hamyano tangwi bwtharo chao hinwi sakha. Abono no chanai oro hinwi sakha. Abono no chanai oro. Tangwi nini sai ma hinwi sakha. Abo wngkha, bo jephru yang yang chanani kwrwi hwnkhe nono tangwi cha sinai de. Amo hwnkhe no abo borok abo ba, bo twi tongmani sakha. Hwnkhe maha de. Nwng je kotor hinwi sao, bo kun jaga kutuliya, bo to kaisa jaga o tongwi kotor o sibuk gulwi suri tong, sabo suri, bo se kotor hinwi khe, hwnkhe ang sakha ta. Abo le ang bo se hwnkhe hwnkhe sa sabo. Hwnkhe ang je samani Kaitor bo torkha, nini a Mahadev Kali mwtai bo torkha hinwi sakha ta. Hwnkhe bo aphuru khe kok pailiya khachik thangkha, sari thangkha. Paliya. Omo hai khe ang khe hwnkhe ang bo kaham bai swrwngjagwi phaimani ang hamya bo saimano nango. Ba. Ani bwkhao ta hamya bo ang saimano nango. Ang hamya saimano kaham simi saimano bai ang bo preaching khaimaya. Sometimes testimony bo kwrwi thango. Ba. Ani thinking o. Ani thinking o. Testimony tonnama se hamya beth. Hwnkhe ani ang hamya swrwngna thangkha. Aro bo Kaitor belai kheno ano naisigwi tongo. Bahai khe ani nokni borok ani bagwi suri tongo. Ang hamya jaga thangmano. Ang 11 means 10, matric paikha khe no 10, 11, 12. Means 11, 12, 2 years. Ang chuwak rok wngkha, ang dol rok bai tongwi, ang portrait por thangya, but thwi thangya to bisi thangya, hwnkhe omo hai ang kwlaikha, hwnkhe ang sai mankha, borok haino salsa kwlaikha, ekdom kepek wngkha tai bo. Hwnwi kepek wngkha, hwnkhe ang oro ani nokni borok ani bagwi suri tongo, hwnkhe amoni bagwino aroni bo ang kati thwimano. Ang tamo wngkha last semester after 2 years, ang ba nothing. Nwngkha bakhe pheka, ang pheka khe, ang ba phaino usukle, just bikhe. Sade. Omo khe ang 3 years wngkha baptism, ICI, jeta motha naikojak liya. Ang to denomination bai tongya. Ang Kaitor bai se tongo. So, ang jesa denomination phano to kubui Kaitor no lobnai tangnai tongna nangnai. Obo se main khe. Hwnkhe ang ani mwnai wngkha bo Mandai porikha no tolo o. Hwnkhe bo khe Baptist ni. Hwnkhe bo agi ani thani swrwngo. Hwnkhe bo khe ang swrwngo ta. Hwnkhe bo khe kang oro tongo hinwi sao, bo aswk thani thaio. Hwnkhe ang khe aswk mane importance riya ta. Hwnkhe ang khe importance riya bagwi ang thangjakya, hwnkhe ang thangmani hwnkhe hardly 3 years wngkha tabuk bai, hwnkhe 3 years. Hwnkhe ah jagao ang thangjakha, same thing, same, mane tamo same words, but salvation, je salvation ni kok samani, are you sure that you are going to go in the kingdom of God? Mane nwng kubui de nwng thangkha, abo se ang bwkhao phaijakha. Tino nwng denomination to denomination. Nwng sure da aswk abo se. Hwnkhe ang ekdin salsa, hwnkhe chini sir chwngno tini phwrwngnaino. Ang thangkha bini oro. Ang thangkhe ang sakha, ang to only denomination ni. Ang age amtwi khe Baptist no nakha, amtwi khe Baptist no nakha. Hwnkhe ang to citizen, mane citizenship ya, membership kwlaiya. Membership kwlaiya. O jaga khe membership khaikha ta. Membership kwlaiya hwnkhe ang tamo khainai nangnai. Hwnkhe bo sao, nwng agi Baptist no bomtwi khe nakha, hwnkhe ang sai khna rwkha. Hwnkhe bo sao, agini agi lai thangkha, nwng tabuk kwtal khe wngna nangnai. Kwtal khe wngkhe sao. Wngkha khe bo sao, abo nini thani. Abo hai. Hwnkhe abo last year bo wngmano ang pokha, date hai khe saimanai, year hai khe saimanai. 17 ya khe 18 no ang kaisa baptisma manjak. Hwnkhe nwng tis tin bar. Mane nini abo phas sajla Phola Kwthar. Abo hwnkhe membership ni bagwi. Bumung bo Adam, waitham bo nagani phasa. Hwnkhe time to allow khailiya. So, onyo dino tei saima hwnkhe sanai, aswkno hambai.